tsiku labwino tsiku lopambana kwa inu nonse amene mukonera wayeresani ino yakanema pano pa Times. Takubweretsanso programu ija ya From the Terraces, ndipo programu ino mwa masiku onse mukhale ndine mkonzi ndi mulutsi pirirani kachinziri. Komanso tero programu ino ndi mlendo wapadera ndithu ameneyu ndi Cedric Nankhumwa. Cedric Nankhumwatu ameneyu ndithu ndi former international wa the Flames, komanso wamenya mpira wache ku South Africa, komanso wamenya maklabu ena ngati Wanderers kuno kumudzi. Nde pano wabweratu nayenso ndi nkhani zake zambiri, ndeti mumvere kuti kodi Cedric ameneyu wabwera ndi zotani. Mutakhala pomwepo pamene tu programu anu imeneyi ikubwera ndi zambiri zokhudza nkhani zimenezi. Monga ndanena kaletu kuti mprogramu ino ya From the Terraces ndikhale ndikucheza ndi Cedric Nankhumwa. Cedric, ndakulandira mprogramu ino ya From the Terraces. Thanks, Mr. Kachinziri. Inu khano masuka ndithu pamene tikukambirana pano nkhani zosiyanasiyana zokhudza masewero. Choyambirira mwina mwache anthu kuti amangomva nangasambiri kunja kundiyana. Yes. Amangomva kuti ayi Cedric Nankhumwa. Mwina mwache in just a minute tangu auzani anthu kodi mpira mwamenya pati ndi pati. Munanena kale pa introduction ije Mr. Kachinziri. Ndinamba ndi hardware youth. I'm sure ndi generation ino singazori hardware youth. Inalijani. Koma amene analipo akuidziwa ndithu mapangira pa HHI paja. Onse achina Patrick Chigafa. My former players ambiri, even achina Oman Malunga, Kennedy, Enes Ntawali himself, hardware youth in Timaichula, young matches. Yes. Ndikumena na ambila before late Oman Malunga, he went to, we used to call it Belek Power Park. Many tend to be MDC, Fedita Peter. Then it's a long story. Okay. In short, briefly, it's where I started. Later, Wanderers. From Wanderers, ndinapita kunja tsopano kukasewera profession ku South Africa. Yes. Kumene kuja ndenda ona kuti yayi munamenya kumwina mwache ndi Sundowns. Oh yes. Yes. Tinamenya ndi Sundowns. We join, in fact namba kumene kuli Maduka John Maduka Bloemfontein Celtics ndikumene nafikira. Kenako after 2 seasons tinazagulidwa kupita ku Sundowns. That time anatugulira limozi ndi NS limozi tinakamenya ku Sundowns. Ku Sundowns kuja 1989-90 ndi season imene inali a very precious season. Tinawina almost my titles also my cup also that year ku Sundowns. Yes. Wa mukulephera kuchula chinthu chimozi. Yes, 8. Yeah, inanga munakhala top goal scorer ku Sundowns 1993. Oh yes, those are now ku Sundowns personal achievements. Yes, ambali mele tunamenya as a striker. Mulungu anatidalitsa kasi goal nditu tumemenya ndazina 4 goals alone, whatever. Some of the clips and the Maujen my paper line my information tiza kubatsani. Okay. Yes, kuti muzaonesa to the nation. Chabwino. Mwautenga mpira komanso munapita ku Silver Strikers. Munamenya kumina mwake ndi Ian. Not Silver Strikers. Koma maybe if you can remember Silver Strikers ndili ku Wanderers. Tinakumana nayo mu Press Cup Finals. Yes. Imene tina wa gonjetsa iwo 1-0 kuchokera kulilongo kukwera ku. That's the time we met Silver Strikers. Usatine kusera Silver Strikers. Yes. Okay, chabwino. Right. Time manager kunali ma talented players. Time manager makhala kuti ndithu anthu ana achichepere kumakamenya mpira at that level. Chinsisi chinali pati. Koma chinsisi ni nkhani yoti ndazosetika peza opportunity timanena chifukwa tikulirira adi mpira tufuna ena azikulu atatithandiza kukonza. Tinali ndi mpira from school levels kumene kumamenya even my team they could participate up to kukamenya ku Zimbabwe schools. Time manager timamenya ndi Central Region against Southern Region. Kumapanga participate kunduku. Ndiponso kunali ma youth league ambiri kunali Mayor's Trophy. Yes. Kunali, if you talk about sponsor ma company there, also they run football. And they managed it so well, although I want to say no, that time football was managed so well. Chifukwa suma ona even player kukwenda lo minibus lo kwenda pansi. Every team
had his own bus, and bus zake sati ma minibus tati ngono macosta abwino kwambiri 25 seaters olembedwa maskulu tili ana tinamenyadi mpira walo we young amachita kumasindana ine kuzatenga player uyu all the clubs ina ya Wanderers ina ama second division amene first ndikumbukira Blantyre Print so national ndi team ya that's what we are talking about not David Whitehead B&C Clapperton Railways, you mention it. It was just well organized. Chabwi. Ndiye pamene popono in terms of ma coaches. Mpira amakuphunzani ndani kwambiri. Nthawi chamunali ndi ma coaches ambiri onazo tu well trained ngati pano. We had coaches and they had passion. The likes of Kenan Gogoma way back, they would take charge of the youth. And at that time it was a must. Every senior side like first division Premier League it must have a reserve, a Nazare. It was a must. Exactly. And you can see that's why most of us we graduated to play Premier League at the tender age before 20 years of age. Because then it was just one step ahead. We didn't go like first division, second division, third division. You go to the youth side. Every Wednesday they will organize a team against the senior side. If you show that you are capable, no matter how young you are, automatic you are gone. Ndiye panopo kweni mukona ngati tinavutira tupo pati mina mache mutauza amene akuonera kuti nazo kuti vuto la tupo panopo ndi chani kuti mpira usakhale ngati pamene pachiyambi. Things have gone worse because, as I've said, well organized and poor administration. At the moment we can cry a foul. Poor administration, management of football, Malawi, they have lost track. They're not doing it for community or for Malawi as a whole. It's individual now. A man for himself. Mugamba za community. Kuchilomoni kweko muna uyambira mpira wane. Oh yes. And we had in the communities like Chilomoni Community Church Center, Singwangwa Community Church Center, and there were variety sports there. There was volleyball, there was netball. That's why those tumapangira bwino remotes. Ndeso anyamata zolimbitsa tupi makaso timajimu nditu timaweti tomanyamula and that uje ma community service amene anali for free koma kunala anthu amene amayang'anira kuti zinthu zeze sapangidwa abuse it is great change lomoyenereka koma lero kuchilomoni kwanuko kuti mwamanga ma chalichi ma ground mwini. This is a challenge and it's not only from then koma olo tikaonabe pano even in school mmene timafuna sports is a must. Ma ground akupedwa pakumangidwa po school kusonyeza kuti mpira is being neglected completely. It's a huge challenge to ask about the results now. Inuyo kuti mukhale striker wabwino nthawi imene ijayo chinachitika ndi chani? Sitinangodzuka atu kuti mukakhala sikuti tikunyoza koma tizinena mpira uja timamenya tili ana ma community muja kumakula ku school so under 12 the introduction of Ted Powell he came in Malawi and anachita plant philosophy yake imene ma school it was a master amaendera Mos as in charge coach who was paid by British government commander Kamzibanda way back then. Football that we did well nda amaendera ma school onse kumaona kuti sports ilipo mipira kukapereka maneti amapezeka ma ground kukonza ma facilities amene amafunika kwa ana kuti tiska excited timamenya. Then from that under 12 under 15 talent was identifying itself kuti ina can do good as a striker whatever then it comes automatic. Mukapita kumpira niyo panopo mmaona bwanji anyamata chaka masewera. It is sad. It's a huge step. Mukanena kuti sad huge step mutanthauza chani? You see mpira before tikamanena youngster makhala munthu amene sanafike 20 panopo tikumati youngster munthu yali zaka 23 24 kusonyeza kuti development yathu kuli zero completely siti kupanga mmene zinene upanga and it is sad because panopo development money it's there, it's not money mojoti apo ziziperekedwa apo ndi apo. FIFA is taking responsibility for all countries that is under FIFA akupereka about like every year $2 million. It doesn't end up there. There's also map keeps in and here. Football Association administrators yatu is under $100 like their agent who's running their football. So it's very disappointing kuti akukanika panopo anthu kutenga ndrama zimene zozo kupereka no ku development and football is easy to develop. Mr. Kachizili, I can tell you.
Another example which you can say now, which we can relate, muone ya Peter Mponda. Peter Mponda anaandika academy yake pa MDC. Sure. Within a period of 2-3 years, yasula maplayer angati. Ambiri. One of them, national goalkeeper. Yeah, Brighton Mutad. Ndekuli anaena ambiri amene if we try mentioning them, ndambiri you can't count. This is how development sichedwa ngati nonse mutaikira mtima. Mujandanira kuti anthu amene ali pano, it's a man for himself. Sakufuna kupanga administrative mpira koma it's easy to administrate football. If you've got passion, ukonda dintima ndi mpira wonse, what chifukwa we are a football nation, nimanena ndai zonse. I don't know where are we going wrong. Koma it's completely poor administration. Nthawi yanu mumati mwina mwache maipanga organize bwanji calendar yanu kuti mpira ulongoseke. Oh yes, calendar day is also another challenge. I'm glad you have asked that question. You see, we go and play Kusensu. Kumena kuja aina kumenya Saturday and Sunday. These calendars sizinapangika pa dziko lina lilonse in the world. You can't play game today and the following day you play game. And our traveling ujeni ndiyo vuta kwambiri timaenda by road. Ndiye muganiza ngati pano muno upite kukalonga. Miendo lichonchi ukafika usiku. Mawa umenye game. Ndaku this way doesn't end up there. Sangata kupatse ni break kuti anthu ajefachi ta travel uje. Sewela niko so ina konko. Why? My resources. They are burning the resources. Why am I saying they're using the resources poorly? Timu tu imaenena mpira ujaka menya ndrama zijazipanga divide by the clubs. Not football station of Malawi also farm isitengaso. Chifukwa mina jenda kala map kipoti ma dene chakuti yao adzipita. Nakonda ndimaonera manifesto of the competitor of current administrator or what? James Mwenda. Ine ndikazachita take over. Market collections was azipita kuma team in order to sustain their everyday affairs. Ndinachoro mundu knows what he's talking about because mujamuna ndifusafusa ndi Messi lili kunja. Matimu aje mukamaona naye kankupanga qualify kufika mu Premier League. Singavutike so my resources is get collections. First my game automatically ama kawo that. Mumagaona mimi kuma anda wao alipapero yolandira ya football session of Malawi. Komanso they are not enough. Sakukutitsidwa. Akutenga so market collections nkwasi ya matimu wa poorly. Ndinkona matimu ena they forced to withdraw. Sometimes not to travel kwa menya magame ene for kume organize zote tikalipira kwa accommodation which is making it so hard. Then do you expect the football to progress? Hai, ndizofutirapo ngati titingaitesa choncho mpira. Kumabita 10 timwere mazipa ngono tibwerenso mukuonera tu from the terraces kuchokera kuno ku Times Television mwama siku onse muli ndine mkonzi ni mulutsi pitirani kachinziri komanso program uno ndikucheza ndi Cedric Nankhumwa amene yutu ndimkhalakale pa nkhani zimenezi za mpira adamenyapo Flames ndi mutakhala pomwepo pamenepo tikubwera ndi zambiri zokhudza masewero kuno kumudzi. Monga ndanena kaletu kuti mukuonera program imeneyi ya From the Terraces kuchokera kuno ku Times Television. Program ino muli ndine Nkonzi ndi mulutsi pitirani kachinziri komanso sindri ndekha ndikucheza ndi Cedric Nankhumwa. So asiti ndimafuna mtandi fotokozerawo mwina mwache anzatu ku South Africa mutamenya ku Sundowns mutamenya mwamenya maklabu angapo ndithu kumene kujako mpira wawo ngati SAFA South African Football Association mpira wawo mukuona ngati imayendesa bwanji chimene chokuno ku Malawi chimakanika. Pali zambiri zimene zikusiyana ndinkona ana athu akatamenya professional ndi maneighboring koma maiko amaneba anzathu sewanso apangako bwino. Kona anthu amaganza ndikamenya ku Mozambique upeza player abwera ndithu ntimagango totiwiri kuti wankako 2-3 years because drama is there. Kunoko chikusowa cheni anthu aja they are abusing the resources. Kumene kuja kuli transparency. Drama zimene ndikunena pano it's never been disclosed kuno ku Malawi kuti timalandira drama zakuti. Ndinakhala kuti ndimangonena ana azibweranso apakuzana ana kumatu mukupanga exaggerate. Ife sitimalandira drama zimenezo mpira ukutechi. Chifukwa muzaona olonda zine national team ikati yende hakuna mizira ya tribe drama ibi mutipatse sponsor pamene drama ziliko zo patsidwa zole kuti ziyendetse mpira. Tsopano anthu aja drama zimezi amaziendetsa
accordingly zimapita kumbe kuli transparency newspaper na reporters bwera napa ife tutalandira ndrama zakuti ndifuna tipangire zakuti ndikona mapanga kwere kuti kodi ma ground amene mapanga ndati it's sad chambire cha administration hii tikunena BAT ground kuyambira nthawi imene ndalipo meti mamenya all our heroes were there ndikumva zoti ground imene mamenya linata Escom linata under this administration currently pano ndikunena pano MDC inagumuka mbali modzi sikukumenya daso magame ikutati kuona wayo akutipatsa manifesto current governing body football yachina water kuti ndizasintha zinthu ndizate ndinkona mabodza onse amene anenaja president abwera wa ku FIFA kudzandipanga support after wangupanga realize kuti akwapanga blind anthu aje kuti ine I'm going to endorse him. He made a U-turn in a last minute, which is a disappointment to Malawi. Malawi yonse ndikuzondi yokumudwa, including ineos. Fani maganza akazaona maomba ameti na waja. Mwinaso anakaza ono kuti kodi anthu ameti kumapatsa kuti atichitirerani mpira aja kuwapatsa ndrama ma resources akupanga di develop kuli ma ground mu community mu akukafuna kwalozera stadium ya kuchiwembe imene mwina according to their research anawuzanso kuti bwana atu kulibe tolo toilet kulibe olo shade mukakhala padzuwa and you are talking about FIFA president olo toilet muzigaende kupita mpaka na ndiponso njongo magidwa mbali imodzi. It's so pathetic. Inuyo mukayiona makamaka mutaterero makhala president wa FAM kuti asidi ndisani mpira wa FAM mukhozo panga chanti pecho chimagwawa ni kwambiri first thing mecho mukhozo zoti ichi chini kuyamba kuendetsa singaneneretu koma ndi munthu wakuti chimeja munthu aliyense you can feel honored. Mulungu ndamene mapanga point maka soka chilandira ndikulemekeza malamulo ndikukonda ena usangu chikundikira weka kwa iwe bola zikuenda chifukwa football suffering a lot of talent opportunity denied. Chinthu chijajo ifenso olo offer tinapereka yakuti ndi chinthu choti sumayendetsa weka ambiri akhoza kukhala ndi say koma chapezeka kuti chinthu chija it's one man band. Kodi inuyo sama kupanga ni invite kuti ngati ma former players tikaona apa amene wamenyera mpira makhale vili ma top goal scorer ku South Africa kuno konso Flames mwamenyamo ma club mwamenyamo ndemufuna nzo kuti inuyo sama kupanga ni invite kuti mwina mwachita bwerani muzati pangire ku assess game iyi Cedric. Kodi kuti mudziwe kuti pali mavuto ena ndi ena paja ku Malawi kunena chilungamo sizimafunika kusikuti chilungamo chake nothing personal Mr. Kachinziri koma chimene ndimafuna kunena chakuti tikhoza kuthandizana ifeyo iwaja anapeza mwayo khala pene paja koma sana menye mpira ngati ife tizikhala honest ife tapanga exposed to what is profession umayipanga hando banji tinakathandizana iwa agwire apa uyatere apa tonse mukhoza kundivomeza olo pano organization imene panga yoti ma legend ma former players abwere ine sana ndikepo ndifuna mundiuza inuyo kuti kodi ndiye kuti ine mwina sine one of them. Yeah, ndi madaba kuti kodi tikamati ma legends si inuyo ena young chimodzi Peter Kinskaira Gilbert Chirwa inu panalibe pa ma legends panalibe ndiye ndinaona ndikona nthawi zinaso mwina ndifika pa kuti our heroes amene na personal my heroes athu amene anamenya mpira ngati nthawi imene ndikunena achina ndani ana winners Eastern Central Africa asakhale cheteyi ayankhule koma vuto lakula ndilakuti akanguti ena wapatsidwa association kukhala pomwe ka udindo kuti akakonze zinthu zija akungoti bola zanga zatani zaenda ndemu zadziwa kuti nthawi zina olo Bible ni makonda ineyo Esau anagulitsa ukulu wake chifukwa cha jera anthu feti pange zoti Malawi pange ipindule as a whole. Mmati mukakhala inuyo nkumaona memo ulili mpira wa Malawi panopo mmati chani ndizomvetsa chisoni ndinkona mungandipatsa opportunity ngati I humble myself nkubwera kuti muna makatika yankhula asazimve mwaujo I could have loved kuti azitenge kuti it's a constructive criticism kulibe personal koma tidati tuone talent ili ku Malawi kuno it's suffering ineyo sinapita ku college ndizikuzani chilungamo school it's not mulungu chimene ananditani anandipatsa koma anandipatsanso china chimene I'm proud of anandipatsa gift ya mpira and mpira umene uwu ndimkona mukuona kuti mwina timafuta tokhani madzola family yanga so inapindula ina natenga kunja family ina napo ndekuli ma family ambiri koko amene ne when I think about kumene nachoka ndimene nakulira opportunity denied unakapangira iwonso bwino family mulungu amatipatsa mphatso zosiyana ina I can never be a journalist koma zina tizipereka opportunity kutsegula chinthu atilaji usanguziganizira ndeka ndikona ndana kuti kulazikulu ambiri amene anakatuluka ndikuyankhula amene anamenya mpira ati high level kuposa zomwina enough according to their achievement
koma achite swallow undekha nkubwera tiupange expose the evil. Not only I'm remaining then media muli ndi roho yaikulu yoti musewere mwina simazidziwa roho imene muli nayo to expose the evil, because mukanena chinthu chija chimamveka kwina kulikonse. Usakhala biased pali ena akumadya mabanzi usalemba zoyenereka kumpanga promote munthu ota akuononga zinthu. Ndikonacho ndanenaso ndipangaso lipiti Esau anagulitsa ukulu wake chifukwa cha jera. Tate ntipange zabwino zimabwera mulungu ngatana yoti nzako. Ndiye kuti ino sokhutira ndimene ukuyendesedwera mpira wa Malawi. Kodi ngati ndinendeka it was panoponda sanga kuti anthu akuona kumakuwidwa atu anthu akuluakulu kuota achoke embarrassing yoti ndinakhala ine ndakati balanga ndinali nthawi yanga ndapangako tiye ndithandizane panonso ndili ku NGC ku FIFA mukandifuna ndizikuthandiza tenti kamene mukumfunayo kumene sindikusiyani ndekha. I think ulemu wake anakala ndikona nthawi zina sikuti anali mbali zonse zoyipa komano munthu tumapanga irezi zonse zinthu zabwino ngati iwe ukukhala gride kuumilira chinthu chokuti ino nthawi yako yata usalemekeza malamulo. Kumene ndikuona ku munthu uno akungoluza respect munthu woti we could have honor him and be proud of him kuti kuchokera pamene anali even ku FIFA koma akufuna zonse ukundilama koma susagwiritsira ntchito zoyenereka anakhala mwina akupanga kobwino ine ndinakakhala kupanda energy kuyankhula zinthu ngati zimezi. Komabe awayesetsa kumbali yake kumbali zinazo mbali zitimezi kuti kuwayesetsa kodi tu ndanena kuti muwerenge maground amene anali muno kupanda mwinaso boma ngakhale mbali na simba napange ngati za ku schools ichi koma yamanga ma community grounds mdzimu amene panopo ndikumaona matimu amblanta muno akumemana kuonongaso ma drama zinaso kukamenyera kumulanji ena kukamenyera kubalaka maground angaje ndioti azimenyana ma second division kusonyeza kuti administration si kudziwa chimene kuchita ndipana akakhala odziwa anakanguzisiya zinthu zili bwino. National team mukhozo kambapo chani? National team same problem. Mpira o national team chimene madandaula munthu mukumpatsa coach 1 year. 1 year madziwa national team imamenya magame angati ikamenya rokwana 15 ndi mwayi ine iye ma competition ena mkuchitira noko sanga panga build team yabwino tizine ili club level even 1 year zimapangidwa recommend when it comes to contract chief kama amenya week and week out and ali ndima player every day you can improve fast koma kuna mate kusonyeza anthu sadziwa kali kozi ndikupatsa an example of Germany kwa jana wina World Cup ku Brazil hali wakanditi mwija for how long more than 10 to 15 years ndi pamene wawina uma builder pang'ono koma kunoko that 15 years mukuyangula makocha aja more than 15 chaka chili chonse ndoti kumachotsoda awiri atatu atempula lende usanena ndesi ndikudziwa kuti tikupita mukuseka mistake chisi ndikudabo mwina zone ndesi ndikudziwa anthu aja kaya they've got eyes for football kapena akudziwa usikundipatsa stone disorganized Andakupatsana no farm president mukhoza kulemba coach wakunja kapena wamo muno Malawi. Kodi mumandipatsa farm president koma mwina popeza mawa malenga tisasekere tunanga sina mwina Mulungu pa chisomo chake. Yakasema former players inyo mwaziona zonse ndeni funa lero ata kuti akupatsana farm president. Zizaoneka nthawi yomwe kombano zinganisangalatsa kuti titamathandizana advisor ali kuthandizana ma advisor ukakhala advisor or part of it as a team you all win. Kuli ngati mpira chokuti ndizichinyandeka kumana nzako hapo sudzo wa team spirit. Bolo takala pompo chintu chachupanga bwino mukupatsana ma advisor abwino you are part of it and you are also a champion, you are a winner. You don't need to be a president kuti upange zinthu anywhere else ndendi udabwa ma associates ankulu kuti apanga nawo chana awota ndikona ndikangana cabinet yake yonse mulibe mwanthu ampira anakati azizipereka kumpira mpira you can't suffer my friend mpira ulipo kale umangu panga guidance kungwapatsa ma facilities opatsidwanso aulere ku FIFA. Mawu anu omaliza mutaliuza dziko inuyo ngati Nankhumwa Cedric, former international wa Malawi. You have played against great players like Ernest Mtawali, the Chafunyazi Matandarizwe and Lovemo, may their souls rest in peace. Yes. The Malungas, Kennedy Malunga, popularly known as Senate and High Manager. Oh, yes. Pano tauzana chitsodzerawa apange chani. Hadi vaisano solio pita kuma players achisodzera. Ma player ndaye zambiri kumandivuta kuti ndiya loze kwambiri chifukwa ndimadziwa kuti interest comes with motivation. Matimu anawa sakuchitidwa guide bwino.
ndinkona ndikumabwererabe ifewo olonda yathu akati mapuleya wawo akuyang'anira pano imakhala insight angofuna kuipanga politicize mapuleya pano sakuyang'aniridwa not even an inch inetu ndinaphunzira ku skulu ya azungu ku Central High panopo munduze club imene ingakwanitse ngati amasowa resources zawo kumulipirira player ku Central High mapuleya panopo akuoneka kuti ngati kuti mati nkhosa yopanda mbusa ndi anthu otamangu panga akufunika pure strong management kuti anthuwa tapange kupanga realize kuti what they have ndi diamond tayang'anire bwino. Ndathokoza iyayi ndathokoza Sid kunazo kuti mnabwera mprogram ino ngakhale nali short notice mwapangabe nafe share experience yanu ndikukhulupirira kuti kuyamba lero kupita msogolomo tizikufunani kuti ndithu tizipanga analyze nantina ngati tima game iti ntina toteroto tipange tapo experience yanu tizibwera mulungu akatipatsa nyonga zokwanira. Ndathokoza ndithu mumaonera tu from the terraces kuchokera kuno ku Times Television mwamasiku onse mnali ndine mkonzi ndi mulutsi pitirani kachinziri komanso sinali ndekha ni macheza atu ndi Cedric Nankhumwa amene yutu ndi former Flames International kambirana nkhani zinasiyana zokhudza masewero tingoti tu zabwino zonse pamene mukuona ma program osatirawa pano pa Times.